Ich fange hier jetzt mal an, hab mir einmal die Edition geholt und wollte dann die mal anfangen, was schon echt mal lange her ist. Und mal sehen, was da kommt. Ah, okay, Charaktererstellung. Natürlich männlich. Modell drin, rauszoomen, reinzoomen, ja toll. Mehr kann man ja nicht machen. Ja. Ah, doch, gut. Hm? Da sieht man doch gar nichts. Sehr komisch. Kopfgröße. Halslänge. Halsstärke. Schulterbreite. Machen wir so. Armlänge. Kann man eigentlich so lassen. Armmasse. Handgröße. Oberkörper. Da sehe ich nichts, dass sich da was verändert. Merke ich echt nichts. Na, Digga, Oberkörpermasse. Kann man so lassen. Beinstärke. Ja, lass mal so. Sieht man sowieso nicht viel. Gesicht. Oh Gott. Dann machen wir das. Nee, ich will jetzt nicht wie er aussehen. Ja. Wie geil. Ja, ich glaube, den nehme ich, ey. Das ist die gleiche Frisur wie eben. Nee, das passt überhaupt nicht. Auch nicht zum Kerl. Das auch nicht.
eher was anderes wählen. Mal gucken, ob ich die noch finde. Ich weiß nicht mehr, welche Nummer es war. Ah, hätte ich ja so machen können, okay. Nein, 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 nein. Wo ist das? Nein, das wollte ich auch nicht. Ich hoffe, man kann die Haarfarbe ändern. Ja, das wollte ich. Kann die Haarfarbe ändern? Oh, scheiße. Augenbrauen. Okay, die nehme ich. Aufkleber? Welche Aufkleber? Ach so, verstehe. Gefällt mir nichts davon. Die Augenfarbe lasse ich so. Aber ja. Nee, lass mal original. Oder? Halt mal, da hat die eine Idee. Ja, kann man machen. Nee. Nee. Ja. Ach so. Torbat Shuryo! Oskar Sama! Gambaro! Gambaro, ne? Ureshize! Yarzo! Yosha, Boss Gekeha! おふざけが過ぎたかな。力になれてよかった。いいぞ。いい経験になった。やってやるぜ。この調子だ。リネームは。Wie immer mein Standardname. Ja. Jetzt bin ich mal gespannt.
Omatase! Event-Taikai no Sanka-Toruku ga kondete maitschatta. Chanto Login dekita mitai ne. Matta? Ach so. Atashi yo, atashi. Wakaranai no? Karen de yasashii anta no osananajimi. Koko de no namae wa Kureha yo. Yoroshiku ne. Anta wa aikawarazu ne. Funwiki de sugu ni wakatta wa. Donna funwiki ko tte? うーん。人付き合いがめんどくさいとか言っている割にはお人よしな感じかな。突然呼び出したのに初めての VRMMO に来てくれるレベルの。だからありがとね。さあ行くわよ。大会が始まるわ。そういえば GGO どころか VRMMO は初めてなんでしょ。私がいろいろと教えてあげるね。数年前に完全な仮想現実が実現したのは知ってるわよね。一人の若き天才、茅場明彦が生み出した夢の新世代ゲームハード、ナーブギア。 そして VRMMO 仮想大規模オンラインゲームソードアートオンライン、略して SAO。 多くのゲーマーは SAO をやりたがっていたけど、あんたは MMORPG には興味なかったんだよね。でもそれは正解だったと思う。正式サービス開始日に茅場明彦はプレイヤー約1万人を SAO に閉じ込めて、 HP がゼロになればプレイヤーの命が奪われるデスゲームを始めたのだから。プレイヤーたちは協力して全100層からなるアインクラッドを攻略し現実世界に帰還したけど、犠牲者の数も数千人と聞いているわ。SAO 事件の影響は大きかったけど、 VR ゲームの火が消えることはなかった。 安全性を確保されたナーブギアの後継機アミュスフィアのおかげね。妖精たちが空を舞う ALO アルブヘイムオンライン。 SAO サーバーをもとに立ち上がった新たなゲーム、ソードアートオリジン、通称オリジン。 Aspect at Origin? Okay. そして何者かによって VRMMO 開発支援パッケージ、The Seed が無償配布されたのをきっかけに、さらにたくさんの VR ゲームが生まれているわ。Also, soweit ich weiß, heißt es nicht der Keim, sondern The Seed. ここ、ガンゲイルオンライン。 GGO もその一つよ。簡単に言えば銃の世界ね。かなり強いプレイヤーが集まっているわ。ゲームコイン現実還元システムを採用しているから、プロとして稼いでいる人たちがいるの。難易度は結構高い方よ。まあ、あまり堅苦しく考えなくていいから。 今 GGO は大型アップデートが実施されて大盛り上がりなの。あんたに付き合ってほしいのはそのイベント大会。すっごいレアアイテムがフィールドに隠されているんだって。そういうこと。もちろんお礼はちゃんとするわよ。 プライスレスな方向で。それに初心者でもあんたならいい線行くんじゃない？あんたのゲームセンスは信用できるわ。頑張って私のためにお宝ゲットしてね。期待しているわ。
Verdammt, wieso muss das immer dann passieren? Okay. あの人も大会に参加するのかな。え、ケニーに。そんな不思議そうな顔しないでよ。あそこにいる人。もうどこに注目してんのよ。まあ確かにかっこいいし、ファンの子も結構いるみたいだけど、あの人は GGO トッププレイヤーの一人。いつきさん、彼が率いるスコードロン、アルファルドは強くて有名よ。あ、スコードロンって、いわゆるギルドみたいなものね。あ、オッケー。いや、君たちも大会に参加するの？あ、はい。クレハ君だよね。噂は聞いているよ。あちこちのスコードローンを渡り歩いているんだろう。クレバーな戦況分析が頼りになるって評判いいよね。ありがとうございます。そこの君は初期装備みたいだけど、もしかしてニュービー？私の幼馴染なんです。ゲームはめちゃくちゃうまいけど、GGO にログインしたのは今日が初めてだから。初日から大会に参加するなんて冒険好きだね。そういうの嫌いじゃないな。はじめまして、僕はイツキ。銃の戦いはレベルやステータスだけが強さではない。面白い戦いを期待しているよ。では、お先に失礼。いつきさんはすごいけど、私だってもう少しでトップ入りの腕前なんだから、そう簡単に負けないわ。準備はいい？ OK なら、そこの転送ゲートに入って、大会の会場となるダンジョンに転送されるわ。Okay, dann geht's mal endlich los hier. Mann. Das hat aber auch ewig gedauert hier. Ichio, Sento no Kihon wo ushiete oku wa ne. Daijoubu. Anta dattara sugu ni nareru wa yo.せっかくだし、ダッシュやジャンプも試してみて。リアルよりずっと体が軽くてびっくりするから。あ、そうそう、視線に違和感がないか注意を見渡してみて。もし違和感があったらオプションで設定を変更ね。ここで待ってるからゆっくり調整してていいわよ。Verdammt, Zeitung nicht lesen können. Egal, echt. Ein bisschen höher stellen. Ja, schon besser. Ja, das ist er.
武器の収納と切り替えは基本中の基本。じゃあ何回か練習してみて。うまいうまい。素敵だ。手を貸してほしい。手を貸してほしい。OK。ちょうどいいところにエガリンがいるわね。とりあえず実戦ね。倒してみて。すごいすごい。Da muss ich mich erstmal gewöhnen. Der Opa ist ein Schicht. Ich bin da. Oh, das ist ja. Kono Box war Barrett Box. Koko de da. Mai, mai!GGO の特徴的なシステムの一つにバレットラインっていうものがあるんだけど、これはその調子よ。トレジャーボックスだ。シェーヌだね。トレジャーボックスってと、それじゃ階段を上がって先に進みましょう。ベタゲットフォン。行くわよ。使うわよ。欲しいか、メン。パーティーメンバー全員がやられちゃったらゲームオーバーだから、やられる前にやってやるのが基本。OK。プレイヤーとは戦闘になる。プレイヤーはエネミーと違って強敵だから気をつけてね。あんたの武器だったら走りながら撃つのが進めてね。相手の弾が当たりづらくなるから走ることがかなり重要よ。エイトが集まってる。よっ、was war das denn? Sieht schon mal interessant aus. Ich muss mich echt an die Steuerung gewöhnen. Also muss man echt mal sagen, die Steuerung mit dem Schießen und so weiter ist irgendwie komisch. ダンジョン内にはいろんなギミックやトラップがあるから、よく注意して行動した方がいいわよ。私が教えられるのはこれくらいかな。うん、初めてに。 GGO の基本的な戦闘は大体分かったでしょ。あとは実戦で自分に合ったスタイルを見つけていけばいいわ。いや、das stimmt wohl。さあ、これからはあちこち探索してレアアイテムを手に入れるわよ。あれ、君たちは隙を見て逃げるわよ。リツキさんの仲間なら相当手だれのはず。こちらが振りすぎるわ。
もしかして逃げる相談をしてる？正しい判断だとは思うけど、背中向けたら撃っちゃうよ。クレハ君はともかく、ニュービーの君は一発で死ぬんじゃないかな。正解と言いたいところだけど、結果が決まっている勝負ほどつまらないものはない。君たちも警戒が足りないよ。どうせなら待ち伏せの一つでも仕掛けてくれればよかったのに、実に退屈極まりない。弾の無駄も避けたいしな。だから見逃すとでも言うんですか？まさか。ここは GGO で今は戦いの時だよ。そうだもん、僕に殺されるのとあっちのエネミーに殺されるの、どっちがいい？この奥に少し面倒くさそうなエネミーが配置されている。もしかしたらトラップが仕掛けられているかもしれない。だけどあれを倒さないと先に進めなさそうなんだ。君たちが突っ込んで様子を見せてくれれば助かるな。もちろん倒してくれたらお礼に見逃してあげるよ。どうする？悔しいけど今の私たちじゃ五木さんには勝てないわ。いいね、冷静な判断だ。分かったわ五木さん。私たちはエネミーと戦います。エネミーを倒した後は。分かってる。僕は嘘はつくけど約束は破らない主義なんだ。君たちに銃を向けはしない。おとなしく観戦させてもらうよ。 OK。 Na dann. Ich kann meinen Fliehgrad gerade an die erhöhen.なんとか勝てたわね。いつきさん、これで文句はないでしょ？ああ、約束は守るよ。この先、道が二つに分かれているから、まずいつきさんたちが先に進んでください。私たちは別の道を選びますから。実は僕、くじ運が全くなくてね。この前も無冠の女王にレアアイテムを持っていかれたばかりなんだ。だから君たちが先に選ぶといい。大丈夫、後ろから撃ったりしないから。わかりました。あんたが好きな方を選んでいいわ。Ich werde links nehmen.Was macht die Alte schon wieder? Level. Oh. Okay. Mal sehen, wie es weitergeht. さっきはなんとかうまくいってよかったわ。いつきさんは人気者だけど、やっぱり GGO のプレイヤーね。みんな戦闘となると容赦ないから
気をつけないと。今回の目的はレアアイテム狙いなんだから、強敵との戦いはなるべく避けるわよ。ほら見て。大体こういう装置を操作すると何かしら先に進めたりするのよ。こんな風に。あれ？落ち着いて、ワープゲートよ。すぐに追いかけるから動かないで。Oops。Wie es weitergeht, seht ihr in der nächsten Folge. Bis dahin. Ciao, ciao.